Ado minantu ndak sumbayang? Buka capek. Urang Piaman mambali baju, baju dibali lai duo pasang. Bapak Ibu cari minantu, carilah urang yang sembahyang. Bapak Ibu cari minantu, carilah urang yang sem... Lai tadanga? Kalau ado minantu ndak sumbayang, tuka capek. Kalau satu kampuang, satu nagari, ndak ado urang sumbayang bajamaah, maka penduduk nagari itu berdosa. Baitu hukum kifayah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada orang yang duduk saf paling depan. Allah dan para malaikatnya tidak berselawat kepada orang yang duduk saf paling belakang, apalagi yang duduk di luar. Terima kasih yang duduk saf paling depan. Sekali lagi, ya Allah, jangan Engkau beri pahala orang yang mendengarkan ceramah Tuanku Katik Intan sambil memegang HP. Amin. Pada malam hari ini, kita masih berada di bulan, di tahun baru Hijriah, yaitu di bulan Muharram. Tahun baru ada dua. Satu, tahun baru Islam, yaitu dimulai dengan bulan Muharram. Dua, tahun baru Masehi dimulai dengan Januari. Kalau kita lihat dua hari raya ini, manakah orang yang paling ramai untuk memperingati kedua ini, Bu? Tahun baru nan duo ko, ma urang ramai? Januari. Sambil menunggu jam, lari Honda 35, pacik pinggang 250. Gagi jo bujang, kadang-kadang lah putiah-putiah, upanyo pailo karano mambilin anu singkarak. Diambiak batu bajuntai di situ, diampuan ka tangah. "Bang, sejauh mana lemparan saya, Bang? Sejauh itu pula cinta hatiku kepadamu, Bang. Feel love never last, cinta pertama takkan berakhir." Dunia ini rasanya milik kita berdua, Bang. Kita serius mati, Bang. Kuota, Bapak Ibu. Kalau ndak picayo, urang nan baliak tahun baru Masehi tu, ha, tibo di rumah, mati suaminyo. Lai namo jo lalok bebuk nan lah mati suami tu, ah. Lai namo jo lalok bebuk samo suami nan lah maningga tu, tigo malam lai. Ndak. Ndak? Ndak, kan? Kalau kami apak-apak ko tak usah ibu tanyo. Alun tantu istri ka mati, apak-apak ko lah pakai rumah ciek lai. Ayo, macam tu, ah. Ambo dari dulu sampai kini, ambo tak suko samo apak-apak. Iyo bana. Ambo suko samo bebuk. Ambo tak bencong bagai tu. Paliang ndak suko ambo samo apak-apak. Paliang ndak suko lai ambo samo apak-apak yang marokok di WC. Ambo banyak apak-apak ko sampai maningga, mungkin, Pak. Lumayan ibu udah bapak dah. Ya, tu sasak angok. Bangun sasak angok. Di WC. Menurut ilmu kesehatan, tak boleh merokok di WC. Anu sumbayang apak-apak ko lai. Asok rokok lai ka iduang, asok cirik angek lai ka iduang lah. Rusak dia tu. Tapi di siko dak ado marokok di WC, nampak dak, Bos? Ado ndak? Dak ado, kan? Alhamdulillah. Tapi umua bapak di siko lai panjang-panjang. Amin. Kalau mati bapak dak sobok jawab. Lanjut, Ibu Bapak. Baik, Ibu Bapak dan saudara, Nabi Muhammad itu hijrah baliau memang hijrah badaniyah. Badan baliau hijrah dari Makkah ke Madinah. Kita apakah seperti itu? Apakah perlu hijrah tempat? Dari Makkah pai ka Madinah? Dari siko pai ka Madinah? Bisa jadi. Tapi yang dianjurkan oleh Nabi kepada kita adalah, "Al-muhajiru man hajara ma nahallah." Orang yang hijrah itu adalah hijrah daripada apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun hijrah ini, mari kita hijrah. Yang biasonyo sumbayang di musala ko sakali dalam sahari samalam, kini lima waktu tolong di musala ko. Lai namuah awak barubah, Bapak Ibu? Iyo, bana lai. Bana lai. Buka surat Al-Baqarah ayat 43, posisi sebelah kanan, agak di tengah ke bawah. Apa kata Allah? Ya, apa kata Allah? "Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Lalok je, Bu, ya tak? Satu ayat tiga perintah Allah. Satu, wa aqimus shalah. Dirikan salat lima waktu. Apa hukum salat lima waktu? Wajib. Orang yang tidak salat itu, kata Nabi, samo jo urang yang tak pakai kapalo. Ibu baliak ceramah beko jam 10.30, contoh. Jam 11, tibo di rumah, dah buka pintu, ruponyo ado makhluk tinggi putiah, 4,5 meter tinggi, Bu. Indak pakai kapalo. Takuik ibu ko ndak? Yo, apo takuik? Indak, indak urang. Bapak-bapak baliak ka rumah beko, manutuik kandang ayam, ruponyo nampak makhluk randah, pakai peci putiah, ha, pakai sal, pakai serong, pakai baju iko. Takuik Pak apo ndak, Pak? Ndak. Bang takuik, Bang indak? Yalah, oke, ya. Itu angku katik. Ndak nyambung kau, ya. Tu manusia tu. Kan siapa si Nabi? La dina liman la sholata lah, innama qadi'us sholati minad dini kama qadi'ur ra'si minal jasad. Tidak seorang tu beragama Islam kalau dia tidak sholat. Sholat dalam agama Islam sama halnya kepala terletak di atas badan. Kalau ndak sembahyang, ndak pakai kepala. Tu mako ambo anjur kapado apak-apak ibu, dulu ambo pernah ambo sampaian tu. Kalau ado suami awak ndak sembahyang, putuih capek sajo, tuka samo ustaz. Layang-layang terbang melayang, sugih-sugih pagaran baniah. Itu eloknyo bapak ibu sembahyang, hatinya suci, mukanya jernih. Asam kendis, asam gelugur, ketiga asam siriang-riang, menangis mayat di dalam kubur, teringat badan tidak Suami kita fakir miskin, ini suami kita fakir miskin, dia berhak menerima zakat, tapi lantaran dia tidak sholat, jangan dikasih zakat, tidak berhak menerima zakat. Di mana kata Ustaz? Buka dalam kitab Tazkiratul Qulubi. Apa kata Nabi? "La tahillu zakatu li tarikis shalah." Tidak halal zakat diberikan kepada orang yang tidak sholat. Lalu apa kata Nabi selanjutnya? "Wala tujalisuhum." Jangan kamu sekedudukan dengan orang yang tidak sholat. Baru kok turun siksa dari langit, kena kita yang ikut sholat. Jan sampai lalok di suami yang ndak sumbayang lai. Sampai duduak sajo ndak buliah oleh Nabi Muhammad. Buka dalam kitab Tazkiratul Qulubi. Ndak gara-gara tu doh. Ado minantu ndak sumbayang? Buka capek. Urang Piaman mambali baju, baju dibali lai duo pasang. Bapak ibu cari ni Bapak Ibu cari minantu, carilah urang yang lai tadanga. Kalau minantu ndak sumbayang. Tuka capek. Tuka capek. Kamu sumbayang, bajanji lah, kau tu malu kini, kau ndak sumbayang. Kau samo kadang-kadang tukang salawat. Tak sado tu lah. Oh, sabagian kawan lah bajanji, lah mambuek, lah sumbayang. Oh, samintaro anak, ayo balun lah nyo gadang. Tatapi lai ndak tahu lai diuntuang, oh, nyawa lah malayang. Tu lah tukang salawat tu. Bara amplop tu, Bu? 2,5, 3,5. Nah, kan dia bisik-bisik balakang. Ambo tadi minta piti mah. Ndak. Kalau ado ustaz ceramah minta dibayar, dosa. Ado kiai ceramah minta dibayar, dosa. Ado angku minta ceramah dibayar, dosa. Tapi lebih dosa lagi kalau ngundang angku tidak dibayar. Hah? Apa yang kamu senang? Wih, iyo, yang cebok betul. Banyak tu. Tapi bukan salawat, Pak, dulu pantun rancak, Pak, Bu. Dulu pernah mambaco dulu. Dah, mambaco lah sampai kamari. Anak ayam turun 10, mati sikua tingga sambilan. Kalau nyo badan sudah tabujua, tangan rang lipek di ateh badan. Iyo, bana? Yo. Arek-arek lungga-lungga. Kana sado kali itu lagu, dapeknyo sado tu. Anak ayam turun sambilan, mati sikua tingga dalapan. Kalau nyo tangan sudah dilipek di ateh badan, lalu dibungkuih jo kain. Anak ayam turun salapan, mati sikua tingganyo tujuah. Kalau nyo badan sudah dibungkuih jo kain kafan, lalu dibawa ka dalam. Iyo nak? Nah, kan iyo. Kalau anak ayam iko, yo mambaco anak ayam turun 10, sampai anak ayam turun satu, mati satu, tingga habis. Pagi ari sumbayang subuah bisuak. Anak ayam ni kajinyo. Malam dia baliak. Oh, bupati ceramah. Oh, ceramah anak ayam. Mana nampak ayam mana? Lanjut. Ah, itu kita tidur. Oh, tibo. Tibo ku ganti je lah, ya. Iya. Ku ganti, ku ganti, ku ganti tibo je lah, ya. Dua ku ganti lah. Terima kasih bagi urang anak mata, ya Allah. Jangan engkau beri pahala, maaf. Ah, baru takana. Kita pada malam hari ini bisa menunggu, bisa menambah umur panjang. Kenapa? Tamu-tamu kita banyak di hadapan kita. Anak mahasiswa siswi, yaitu UIN Imam Bonjol Padang. Iyolah UIN namo kini, Bu. Dak IAIN dah. Nah, lah. UIN namo kini. Universitas. Lanjut. Warka'u ma'ar raki'in. Rukuklah kamu beserta orang rukuk. Tafsir Jalalain menerangkan, Jalaluddin Sayuti, Jalaluddin Mali, itu ditafsirkan ayat tadi dengan Sallu ma'al musallin. Salatlah kamu beserta orang-orang yang salat. Ah, hukumnya sembahyang berjamaah, Bapak Ibu. Ah, hukum, Bapak. Pak, ah, hukum sembahyang berjamaah, Pak. Bu, ah, hukum sembahyang berjamaah, Bu. Nah, iduik je kau. Apo hukum salat bajamaah, Bu? Ayo, sana. Iya, kurangi 100. Apo hukum salat bajamaah, Pak? Iya, kurangi 200. Hukum salat bajamaah terbagi dua. Satu, wajib. Dua, sunat muakkad. Wajib, wajib kifayah. Kapan? Kalau dalam satu nagari, nagari Arifin. Banyak-banyak nah iyanya. Awak ya sorang ya banyak. Kalau satu kampuang, satu nagari, ndak ado urang sumbayang bajamaah, maka penduduk nagari itu berdosa. Baitu hukum kifayah. Paham dak, Bu? Wajib kifayah dalam satu kampuang. Tapi kalau per kelompok, musala ko salat berjamaah, musala tu ndak. Masjid tu lain, masjid tu ndak. Di situ lain, siko ndak. Itu jatuh kepada sunat muakkad. You understand? Yes. I belong to you, belong to me. I belong to you, belong to me. Ah, tak. I belong, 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 belong. Tak bisa. Lanjut. Ah, kau belum sekali, Bapak Ibu. Nah. Tapi dalam satu riwayat, kalau tentang baa ka wajib sumbayang berjamaah, ko kita bahas. Oi, di zaman Nabi tu ado namonyo, kalau azan subuh tu kan duo kali. Yang satu tu alun masuk wakatu, yang satu lah masuk wakatu. Azan di Madinah partamo sakali tu sabalum masuk subuh, namonyo untuk sahur, untuk manjagokan urang sumbayang tahajud. Sia tu? Abdullah bin Ummi Maktum, urang tuo, buto. Sia tu? Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum. Urang tuo. Azan partamo tu, alun masuak ka subuah. Mako sampai kini di Makkah Madinah, azan urang duo kali. Di siko buek lo bisuak duo kali buliah. Tapi kalau urang nak bakaji, jam 3 urang apak-apak lah azan siko sorang. Langsuang urang tibo siko dakek rumah siko, bah. Dibolah diang sakali. Weh, jan cari jam ah. Jam 3 ni baru tu ah. Kaji ni ndak tahu. Cubo mako, Pak, azan 3 siko. Untuk manjago urang sunat tahajud. Sia yang azan partamo? Yaitu Abdullah bin Ummi. Azan yang kaduo namonyo Bilal bin Rabah. Urangnyo itam, tapi suaranyo merdu. Mako dek saking merdunyo, lai ado juo urang azan kini lai, bernama Bilal, walaupun suaro ndak samo Bilal bin Rabah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bilal tu namo. Bilal bin Rabah tu bahayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pernah duo wakatu Nabi Muhammad maninggal dulu kan, Bilal bin Rabah pulang ka kampuangnyo. Kemudian taragak Nabi Muhammad bamimpi ketemu dengan Nabi Muhammad, a kecek Nabi Muhammad, "Tidakkah engkau sayang denganku, wahai Bilal bin Rabah? Engkau tidak datang kepada tempatku untuk menziarahiku." Bisuak arinyo langsuang bakameh, langsuang pai ka tampek Nabi Muhammad. Manangih, manangih, manangih. Tibo di kuburan Nabi Muhammad, akhirnyo nampak dek kakek Nabi. Akhirnyo nampak dek para sahabat. Akhirnyo nampak dek cucu Nabi Muhammad, Hasan dan Husain. Ko Bilal bin Rabah disuruah azan. Lah masuak wakatu suruah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsuang urang Madinah tu, "Iduik Nabi baliak yo. Iduik Nabi yo." Kenapa demikian? Biasanya kalau Bilal azan, ado Nabi di saat itu. Yo, jo mereka ado Nabi Muhammad lah. Saking merdu suaronyo, Bu. Akhirnyo barabuik urang pai ka masajik. Ternyata Bilal, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Di saat mambaco "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", pingsan Bilal bin Rabah. Baitu nah saking rindu ka Nabi Muhammad nah. Tasabuik namo Nabi Muhammad, raso iduik jo Nabi Muhammad ni. Awak susah, awak jadi urang taruih. Sallallahu alaihi wasallam, bajadi je. Manokok meja nak sudah. Main bakoa, minum-minum. Cuma di siko alhamdulillah dak ado surang nan bakoa nampak, nampak, nampak. Susah je kalau jadi urang. Oh, ya, ado. Minum-minum lah ado. Tapi jiwa sosial urang minum-minum tu bagus tu, Pak Ibu. Kan badompet main tu ah. Aku pegang ciek ya. Dompet tu ah. Ah, dompet. Batu 28, bagi ampek lah tu. Tu. Tujuah. Kocok. Tujuah. Tujuah. Anam. Salapan. Lai bisa main, Pak? Lai bisa main, Pak? Ndak kan? Badung ka tangah baliak. Kocok. Anam. Lapan. Tujuah. Tujuah. Bisa main ndak? Ndak. Balabiah jo batu ciek, dak namuah main, Bu. Baitu jiwa sosialnyo urang minum-minum. Jo gara-gara, kok ado suami ibu ni minum-minum, gai. Jiwa sosialnyo tinggi. Batu jo balabiah ciek, dak namuahnyo. Ah, tu jiwa sosial urang minum-minum, ah. Tapi kadang-kadang di kampuang awak ari rayo haji, dagiang 20 kantong, ilang 10 kantong. Iko urang minum-minum kan batu jo balabiah ciek, dak namuah. Salut ojek. Tapi tantang itu salut ojek. Kalau janji nyo buliah salut, wak janji urang, urang maliang. Kalau baduo urang maliang tu, oh, jam 1 harus tibo di tampek alamat. Kalau lah tibo jam 1, kadapatan tu urang, baitu santiang jo maliang. Kalau awak ndak, jam 8 sabab jam 8. Jam 8 malam, baru esok tibo. Ah, tu beda. Lanjut, Bapak Ibu. Ha. Kemudian pada satu kali, terima kasih bagi urang yang ndak malakang ka aku katik, amin. Sangaik dingangon muncuang kamari, ndak nyo masuak aku lagi malakang. Kiro-kiro adiak-adiak kami, ha, ko mahasiswa-siswi sagalo macam, kayak kito, Bapak. Kok jadi guru lah kito bisuak, ah. Disuruah anak-anak awak, "Hop, madok ka muko." Inyo pungguang dado ka awak, baa awak itu. Ha? Dilulusinyo tu. Jadi nilainyo tu. Iko ustaz ceramah di siko, aku pungguang badok. Saling mangangon, iko nak masuak, apolagi pungguang badok. Ya, Pak? Terima kasih bagi urang ndak madok pungguang ka ambo. Amin. Yo, ayo, yo, pungguang tu, eh. Ah, lanjut. Kamari cari setan, Bu, sabanta, Bu. Lah. Eh, saking wajibnyo salat berjamaah. Kecek ambo Habib Umi Maktum. Ya Rasulullah. Iya, wahai Habib Umi Maktum. Ambo ko urang tuo, wahai Rasul. Jarak rumah ambo daripado masajik jauah, wahai Rasul. Bagaimana kalau saya salat sendirian, sorang jo ambo sumbayang di rumah, baa, wahai Rasul? Urang buto, indak ado urang tukang bimbiang, jarak rumah jauah daripado masajik. Kok sumbayang sorang jo ambo sorang di rumah, baa, Rasul? Ah, jawab Rasul, "Wahai Abdullah bin Umi Maktum, di wakatu urang mangumandangkan azan di masjid, lai tadanga dek talingo engkau?" "Oh, jaleh, wahai Rasul, suara azan jauah, tadanga ka talingo ambo, wakatu ambo barado di rumah." Apa kata Nabi? "Kalau begitu, wahai Abdullah bin Umi Maktum, walaupun engkau buta, walaupun tidak ada orang tukang bimbiang, engkau harus sembahyang di masjid, walaupun tidak pakai tukang bimbiang." Berarti wajib sembahyang jamaah apa ndak? Bapak-bapak, ibu-ibu, lah sabalik urang azan, ndak datang sampai sembahyang. Eh, ketahuilah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kamu lebih buta daripada Abdullah bin Umi Maktum. Organ tunggal, dak ado urang maimbau, dah tibo situ tu. Sapiriang makan baduo, tak mungkin kanyang rasonyo. Duduak di pondok nan tinggi, ari ujan basajadinyo. Katonyo, bahagia juo, katonyo, bahagia juo. Kato den teh namonyo. Kecek dicotok tu, Bu. Urang Payakumbuh. Ambo saking kenal jo baliau, sayang baliau ndak kenal jo ambo. Ah, tu lah dicotok tu, ah. Lah ujan-ujan gitu, ha. Ujan tahun baru. Tabik flu dinyo. Influenza dinyo, sakik. Ah, bahagia jo kecek tu. Iko di rumah Allah. Mangana nak kalua se. Ako samo jo ikan anak ma. Bu, ado tabik di rumah? Kalau ado tabik di rumah, ado aia masuak, caliak. Bisa mangatahui ikan nan mau umua panjang, ikan nan mau mati. Ko aia masuak tu, ah. Kalau kamari, beko pa ikan dah, ah, ko ikan segar tu. Tapi kalau lah manapi-napi, ikan cik cari kalua dulu, kalua dah, tidak ado lagi. Tak lamo tu. Urang mukmin tu di rumah Allah samo bagaikan ikan di dalam tabek, dalam aia. Lah ka tapi-tapi, pai tu nak kalua. Ha, kalau ado nan ka tagak dulu, angkek tangan tinggi-tinggi. Ha, kito cari urang tu, sia tu nan pai dulu. Alah, dengan infak nyo palun. Lah, saketek lai, kamari, Bu, sabanta lai. Tak lamo tu ngaji, dah sampai sudah sajo. Sampai sudah sajo. Ha, lanjut kamari, Bu. Ha, tu. Urang kito kini urang Minang. Urang Minang ko kalau pai marantau doh, dak mukala. Kami di Minang alun tagadai kaimanan kami, dak alun tagadai kaimanan kami tu keceknyo. Alun tagadai kaimanan lai, sumbayang sakali saminggu, tu lah tagadai namo tu. Kito urang Minang ko sabananyo dalam agamo, kalau di, ado ka agamo, atau di dunia, sabananyo kito urang Minang yang paliang alim. Baru ko model tu, kito ado namonyo ABSSBK. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Adat basandi sarak, sarak basandi. Kito sabatunyo urang alim. Di Makkah ndak ado ko doh, Bu. ABS, SBK, adab seni sarak, sarak seni kitabullah, ndak tantu dengan adab tu doh. Tapi masjid di sampiang rumah, 3 meter jarak di rumah, indak jo pai sumbayang bajamaah. Apo? Ko dalam Minang. Kecek adab seni sarak, sarak seni kitabullah. 3 meter jarak, Ibu. Tapi ka rimbo, 20 kilo, talok inyo. Bonjong ampek. Tu beda. 20 kilo tu talok tu. Tapi musala, masajik, 3 meter jarak di rumah, ndak datang. Ada pengaruh. Ada pulang tu. Eh, tu lah pulang juo. Dek kalian banyak cara balik lah. Yalah. Oh, anak-anak. Kalau sampai kami bencong jo pagi pulang. Bencong. Awak nak bencong, dah subuh pulang bisuak. Lanjut, Bapak Ibu. Heh. Lah. Ah, tu. Kita lanjut dulu. Untuk sumbayang bajamaah. Ba muko sulik urang maningga, sumbayang bajamaah. Jawabannyo. Kita bahas. Tarikul jamaah mal'unun fid dunya wal akhirah, kata Nabi. Orang yang malas sumbayang bajamaah terkutuk di dunia, juga di akhirat. Tarikul jamaah mal'unun fit Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan. Orang yang malas sumbayang bajamaah terkutuk dalam empat kitab, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Tarikul jamaah la yajidu rihal jannah. Orang yang malas sumbayang bajamaah, jangankan masuk surga, kata Nabi, baun surga saja tidaklah dapat. Coba dulu. Yang nomor 4, man mana'a afdalal jamaah, mana'allahu minhu syahadah. Sia urang yang enggan salat berjamaah, maka Allah akan enggan pula menerima dua kalimat syahadat di saat inyo sakarat. Ya, jangan lagi. La ilaha illallah. Bagaduah. Tu pengaruh urang malas salat berjamaah, Bapak Ibu. Cari urang sakarat tu, ah. Awak kan tahu tu lah. Jan gaya. Ambo sampai dulu tu. Jan gaya. Kalau Nabi Muhammad sampai roh baliau kapado pusat, apa kata Nabi? "Usikum bisolat, kuwasiatkan kepada kalian solat tak boleh tinggalkan." Tu Nabi Muhammad tu. Diambiak kateh, taruih kateh, tibo siko. Ittaqin nisa, jaga wanita, pelihara wanita. Tibo di siko, angin nan batiuik, ombak nan basabuang. Di saat itu, ah, kecek Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Ado urang tuo bisuak, dak mangerak, dak bagerak kaki lai, dak mangarik tangan lai, jan diagiah aia. Dak kanai jawab. Tacakiak dek aia maningga nyo. Tapi kalau bisa jo mangarik, bisa mangecek, bisa duduak, bisa tagak, batua bukatik gua. Dak baa diagiah aia. Ha, ndak baa diagiah aia. Oto kalau digas se taruih, Bapak Ibu, indak ado oli, eh. Malakek piston beko tu, jim, baranti capek. Ako pelumas, kan? Terima kasih, alhamdulillah. Tu selalu tarik bagi tu. Kamari. Ya Allah, jangan Kau beri pahala orang dengan kecerahan Bukati sambil maota dalam musala. Amin. Amin. Itu masalah salat berjamaah. Kemudian, a sababnyo urang muko sulik maningga, kata Nabi, kita baca hadis. Buka dalam kitab Jami'us Shaghir. من كان له مال يبلغه حج بيته أو تجب عليه زكاة فلم يفعل ذلك إلا سأل الله الدرجة عند موته. Sia urang punya harta, dengan hartanyo sampai biaya haji, sampai biaya umrah, dengan hartanyo wajib zakat, فلم يفعل ذلك, indak dibuek ciek juo, haji indak, umrah indak, zakat indak, إلا سأل الله الدرجة عند موته, melainkan maminta kapado Allah di saat sakarat, ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا. Ya Allah, baliak ambo baliak, ya Allah. Sehatkan ambo baliak, ya Allah. Ambo ka pai haji, ambo ka pai umrah, ambo ka bazakat. Tapi sayang, seribu kali sayang, kesempatan dikasih Allah cuma satu kali. Eh, pasang niat, Bapak Ibu. Pasang niat, ya. Bulan Januari kito pai umrah. Ambo tanggal 9 bisuak pai umrah. 97 urang labiah kurang. Tanggal 9 bisuak, cuma ulangnyo baliak bulan Januari, kan bulan Januari, Februari. Kini wajib suntik vaksin tigo. Abu, capek. Capek. Ya, capek dah. Kambali sajo. Main bo di HP ni. Awak ndak konsentrasi di ceramah kan main bo. Di tampek lain sampai jam 1.30 ceramah ndak ado urang nan maota. Kamari urang mado, ko ndak? Ado mumini ceramah urang main bo. Apo? Kambali kan? Ui, kambali pado. Aliran kini lah banyak, Bapak Ibu. Berapa banyak orang dia mengaku pintar, tapi kalau ado urang mati, ndak buliah dikajian. Yo ndak? Cok, bapak kito di siko mati. Kito, ha, maruang-maruang bijo lato. Apak dak ado lah mati. Ma, duo lah mati. Kiro-kiro pangaruah pado mayik apo ndak? Yo. Apo rasonyo? Innal maita yu'azzabu bi bukai alaihi, sesungguhnya mayik itu disiksa gara-gara diratapi oleh sanak famili. Buruak baratok ko rancak? Buruak barek mayik inyo. Kini rancak kito baco. Khususan li ruhi abi, khususan li ruhi umi, sayyidillah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim sampai akhir waladdallin. Sampai ko ndak? Hai. Kok nan buruak sampai, nan rancak ndak sampai, bodoh Tuhan tu. Karano ado urang ngecek ndak sampai dah. Kalau mati, ya, samo mati wau-wau juo, ndak buliah kajian dah. Kata Nabi, "Iqra'u ala mautakum Yasin," bacakan orang mati kamu itu surat Yasin. Sabalum mati baco Yasin buliah, sudah mati bacakan Yasin boleh. Tagantuang dengan ceramah Bupati, baco Yasin buliah lo. Yasin wal Qur'an. Dia lagi. Oh, dah, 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 dah. Dah, dah, dah. Buliah. Yang tidak boleh itu adalah orang mati baca Yasin. Ha, tu tak buliah tu, Bu. Ha, tak buliah. Tu tak buliah tu. Bu, anak kalau baru lahia, Pak, anak baru lahia, azan di talingo kanan, ikamat talingo kida. Anak tak sumbayang apo indak, tapi sunat kita azankan. Buka dalam kitab Syafi'i Libat. Dalam kitab Malik, kitab Mughni, I'anah. Kemudian, wa kaza ba'dal maut, dan seperti ini juo sudah mati, buka dalam kitab I'anah. Jadi, kalau ado urang baru lahia diazankan, kalau sudah mati dimasuakkan dalam lahat, bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dibuka mukonyo, buka sagalo kabek. Jadi kabek lo kapalo awak, paniang sudah tu dia. Ado urang mangga ko, ko pangabek mayik lo kuburan bubojang. Ah, bamasuak ko suk kandang ayam. Nak jan masuak musang ka dalam rupo, nan ayam mati jo. Sabananyo dalam kain tu musang nak masuak. Kalau kandang lain. Ah, dibuka muko mayik. Kan ado urang siko kan diazankan mayik apo indak? Iyo kan? Ah, ado urang kini indak buliah. Nan indak buliah tu mayik azan. Sudah dak ado pado urang kiblat dah. Lagok tu, ya, ayah azan, Allahu Akbar, Allah. Ah, tu dak buliah tu dah, Bu. Kalau urang itu azan urang mati buliah. Bukan lagi tak ada. Boleh, cuman ndak wajib, ndak sunat. Buliah cuman. Kok ndak buliah? Alo beda urang kini sabih sumbayang kan? Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Allahumma lantas jalan. Bajalan kalua. Kecek Nabi baco Allahumma antas salam dulu. Apo zikir awak? La ilaha illallah. La ilaha. Kini urang sabih sumbayang berarti, "Assalamualaikum." Ndak cukuik 2 datik tu. Apa lagi, Pak? Perhatikan. Ini zikir. Kecek nyo mangaji nyo santiang. Awak ndak pandai ngaji doh, Bu. Masa zikir tak buliah? Buka dalam kitab Sahih Bukhari, nomor hadis 841, posisi sebelah kanan, baris pertama. Apa kata Nabi? "Inna raf'a sauti bizikri hina yasrifun nasu minal maktuba kana ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sesungguhnya mengangkat suara itu dengan berzikir, ditinggikan bacaannya setelah selesai sembahyang, sudah ada di zaman Nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boleh. Yang tidak boleh tu ndak tapek baco. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hoi dah, hoi, hoi dah, hoi. Ya, atu yang dah tu dah. Kecek dia asik. Dia asik. Berarti wah zikir pula, bisa kancang. Ilallah, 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 ilallah. Kembali kepada hadis Nabi. Apa kata Nabi? "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah." Seafdal perkataanku dan perkataan para nabi sebelumku adalah kalimah la ilaha illa Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iko ado nak tapek baco, eh. Hoi lah, hoi lah, hoi lah, hoi, hoi lah, hoi, hoi lah, hoi tu mambuek anak tu. Manangih juo lah, ha, dicapak lah, hoi lah. Tu lah hoi namo tu. Ah, tu labiah afdal tu zikir lah. La ilaha illallah, tak bagarah lah. Iko urang sadang malatiah zikir dengan la ilaha illallah. Rupo sumbayang jago di inyo jambai. Ndak zikir namo tu. Ado zikir tu urang pejamkan mata. Apa kata Nabi kepada Sayyidina Ali? Ya Sayyidina Ali, ghammid ainak, pejamkan kedua matamu, wasma' qauli. Dengarkan perkataanku. La ilaha illallah, kecek Nabi. Tadanga Sayyidina Ali. Berarti Nabi Muhammad menjaharkan zikir. La ilaha illallah. Banyak alasannyo. Fa iza qadaitumus sholata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Wazakirinallaha katsiran wazakirat. Banyak alasan masalah bazikir. Awak kalau maleh zikir, keceknyo maleh. Jadi batal urang bazikir. Ndak maleh zikir lah. Tu mangawal sumbayang badangdut. Di mana? Di mana? Aliran banyak napo kini, Bu? Ado urang bazikir, tanang. Ndak buliah ngaji kapalo tu. Eh, Sayyidina Ali jadi imam, habis baliau baco salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Seorang imam kalau bari salam, buliah madok kapado si makmum di balakang. Alasannyo, "An-nabiyyu iza sallama istaqbalan nas." Nabi Muhammad apabila mambari salam, baliau madok kapado balakang. Samo jamaah tabligh kini, berarti madok jamaah. Rupo Sayyidina Ali baputa ka arah jamaah, sudah mambari salam, rupo jamaah di balakang lah zikir. La ilaha illallah. Giliang-giliang kapalo. Senyum Sayyidina Ali. Seperti inilah bazikir zaman Nabi dulu. Ado batang kayu, ado angin kancang. Baa batang kayu ko? Goyang. Ha. Takkan tenang pasir di pantai. Ha, tu kan dia. Lanjut. Sampai sini sampai. Ah, goyang. Mun itu zikir zaman Nabi. Lah, lah, dia lagi ni bid'ah. Ayah kalau nak buat agamo. Urang mati tak buliah zikir, dia baco Quran. Nan tak buliah tu urang mati baco Quran. Lai paham tu? Urang mati buliah azankan. Urang mati tu azan tak buliah. Ah, iyo, tu lah sabuik tu, ah. Nanti dah kaji dia tu. Ah, itu buliah. Itu banyak, Bapak Ibu. Kaum muslimin dan muslimat yang menghormati. Ah, mujur dipertemukan Allah awak pada malam hari kini di tahun baru. Berarti lah satahun lo kito tak basobok. Tahun baru, Bu, baru sadonyo. Nan biaso nan maleh sumbayang kamari, ah, sudah iko ko rajin-rajin awak sumbayang kamari lai. Ko lai dakek rumah awak, yo, Bu, eh? Yo. Yo, Pak, eh? Yo. Lai tadanga tu? Yo, yo, macam ni awak lucu je. Ah, lanjut, Bapak Ibu. Ko tahun baru. Tahun baru Islam dimulai dengan bulan Muharram. Kalau urang kampuang awak, bulan Muharram ndak buliah. Nikah ndak buliah, bazina buliah. Ha. Aneh apo ndak? Mambuek rumah ndak buliah, pai umrah ndak buliah. Ado urang cen. Bilo ka katik pai umrah? Bulan Muharram yo. Ha. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadarin, sagalo sasuatu tu kami jadikan menurut kadar. Kok ka jatuah awak ka jatuahan, ndak kan bulan Muharram ka jatuah juo nyo kok mati. Kok kalau nikah urang bulan Muharram, maram siang bisuak tu. Nan maram tu ayam. Nabi Muhammad kapan ia nikah? Buka dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Nikah dengan Siti Khadijah. Kapan? Bulan Muharram. Kerajaan Nabi Sulaiman tanggal. Kapan dikembalikan? Yaitu bulan Muharram. Kerajaan Nabi Sulaiman pada cincin. Eh, adik-adik kami, kok sulik awak ka wisuda bisuak? Awak di pagarahan dek dosen, contoh-contoh kan. Minta tanda tangan, Pak. Ndak, turuik kantua bisuak, pai kantua. Turuik ka sekolah bisuak, pai sekolah, turuik ka rumah bisuak. Banyak tu. Ado urang ka tamat 3,5 tahun, rupo 5 tahun dia tamat lai. Lah ka DO lai. Baru tamat. Iko, Bu. Baco. Oi, Nabi Sulaiman pai ka WC. Di cincin ko tasurek lafaz jalalah Allah. Dibuka cincin, eh. Diagiahkan kepada salah seorang isteri beliau. Isteri Nabi Sulaiman ko padusi. Ada dia. Apa kaba? Tak buliah buka kamar kecil tu. Yang berlafaz Allah tu. Lah, paham? Ah, eh, tu salah aja. Bekonyo kito samo snack, bah. Otok lah situ dulu. Awak yo apa? Baranti jo manceramah lagi. Mana apa? Awak jauah apa? Oke, ayat. Tunggu situ dulu. Kan ambo, Bapak Ibu, janji ambo. Hei, ambo wakatu ceramah ko, ambo ndak ka mangulek-ngulek doh. Lai lamo ibu janji jambo lai, berarti ibu ndak buliah mulek. Ah, itu maksud ibu. Ndak, kami ndak lah mulek lah. Ayah, latak je lah situ dulu. Ya, latak situ. Ah, kamari ibu, kamari ibu. Ya. Saketek, saketek, kalakuk, kalakuk. Ah, kan hilang konsentrasi lah kan. Ko penting ko. Ado lagi penting ya. Catat doa ko, ko. Ah, Nabi Sulaiman pai ka kamar kecil, namonyo tandas. Kalau di Malaysia tandas namo tu. Kalau awak melihat WC. Daruniyah jadi duo WC. Tak ado. WC. Ko tinggakan istri. Ruponyo wakatu Nabi Sulaiman di WC, jin manyamar bantuak Nabi Sulaiman. Apo inyo ka istri Nabi Sulaiman? Cincin di ma? Diagiah dek istri Nabi Sulaiman. Ka sia diagiah? Ka? Ah, tu mintak nyimak namo tu. Ka Sulaiman, Sulaiman tu biaso. Ah, ka jin. Lah, ambiak, diambiak, dipakai dek jin. Duduaklah jin tadi di kursi Nabi Sulaiman, di ma Nabi Sulaiman mahukum. Duduak. Ah, kecek Nabi Sulaiman, "Ibu-ibu yang datang bulan, yang haid, boleh berhubungan sama sang suami. Sanak batilanjang, adat basasampiang. Boleh." Takajuik manusia nan banyak ko. Eh, kok buliah? Kok ndak Nabi Sulaiman? Ruponyo ado beda, ndak Nabi Sulaiman itu. Ka diampo ko jin ko basamo-samo, ternyata kalua Nabi Sulaiman dari WC, pai ka tampek istrinyo. Ma cincin ni? Cincin ambo agiah ka Nabi Sulaiman. Ambo Nabi Sulaiman? Ndak, tu Nabi Sulaiman duduak di kursi tu ah. Cari. Oh, ado urang aja manyamar bantuak ambo yo. Akhirnyo jin tadi diampo, tabang. Tabang ko painyo jin tadi, tibo, bawa cincin, tibo di lauik, dijatuahkan cincin, dimakan oleh ikan. Kemudian Nabi Sulaiman pai ka lauik, rupo ikan ko dapek dek urang mancako ikan di lauik. Ah, tu tarangan, buka dalam kitab Nazhatul Majalis. Nah, kemudian diagiah ikan ko ka Nabi Sulaiman, dibalah paruik dek Nabi Sulaiman, paruik ikan tadi, rupo katemu cincin. Dipakai oleh Nabi Sulaiman, jadi rajo Nabi Sulaiman baliak. Tunduak jin tadi baliak, tunduak makhluk yang ada di saat itu baliak. Jadi kerajaan Nabi Sulaiman pada cincin. Kini kito pindah cincin Nabi Sulaiman di situ. Bu, tolong anak-anak awak suaronyo. Kabek muncuang ah. Wa khatamu Sulaiman ala lisani, faman takallamtu ma'ahu qada hajati. Cari kembali, fokus. Kerajaan cincin Nabi Sulaiman pada lidahku. Sia urang yang kuajak berbicara, maka dia akan berturutkan kehendakku. Dia akan berturutkan kehendakku. Eh, paham? Wa khatamu Sulaimana ala lisani, faman takallamtu ma'ahu qada hajati. Kerajaan Nabi Sulaiman pada lidahku, siapa orang yang kuajak berbicara, dia akan berturutkan kehendakku. Nah, di siko kerajaan Nabi Sulaiman. Dipakai juo di rajo Nabi Sulaiman. Kini cincin ko latak di lidah awak. Tu dalam maripat awak, dalam pangana awak. Sia urang yang kuajak berbicara, dia akan berturutkan kehendakku. Kembali kerajaan Nabi Sulaiman. Bilo tu? 10 bulan Muharram. Nabi Musa selamat daripada tenggelam. Bilo? 10 bulan Muharram. Raja Firaun tenggelam 10 bulan. Hari kiamat akan terjadi 10 bulan Muharram. Mudah-mudahan jan bulan Muharram bisuak. Jan 10 bisuak. Takuik wak anak ketek tu. Ibu eh. Tu bedanya. Banyak lai. Jadi buliah sabananyo. Kemudian ada 10 amalan. Setidaknyo di tahun baru ko, oh, ndak talok awak puaso 1, 2 sampai 10. Kalau urang Yahudi puaso di hari ke-10, namonyo puaso Asyura. Ha, tibo Nabi Muhammad situ kan, rupo urang Yahudi puaso. "Limaza tasumu?" Kenapa engkau puasa? Eh, ko ambo puaso di 10 Asyura ko, lantaran Nabi Allah Musa diselamatkan Allah di 10 bulan Muharram. Hari Asyura namo tu, buah. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Wa nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Kami lebih berhak dengan Nabi Musa daripada kamu. Ah, kalau hari ke-10 sajo kito puaso, samo dengan Yahudi. Ah, tapi sabalum itu kito puaso hari Tasu'a, 9, 10. Ado hadis itu. Oh, dari 1 sampai 10 puaso jadi. Oh, ndak ado kito puaso 1 sampai 9 doh. Tolong dari ke-10. Bilo sahari bulan dak awak siko? Kalau minggu sahari bulan, minggu salapan. Senin, Selasa, Selasa bisuak di hari ke-10. Setidaknyo 10 amalan awak di hari nan ke-10 bisuak. Ulang baliak. Nan sahari tu buah 10 amalan awak. Sudah nan 10 ko sampai kito ndak baa pulang lai. Bilang kacang je lah. Di ma caranya? Buka dalam kitab Nazhatul Majalis. Satu, "Man shoma fi yaumi Asyura, faka'annama shoma dahra kullah." Sia urang yang puaso satu hari saja, yaitu tapeknyo di 10 bulan Muharram, maka sama pahala puasanya dengan puasa 1 tahun. Gadang pahalo pun ndak, Bu? Ah, kadang-kadang. Bilo hari tu, Bu? Selasa, kalau minggu sari bulan. Kalau kalender kan Sabtu kan, berarti Senin tibonyo. Jadi, mah keyakinan awak lah. Awak siko besok ujian masuk ndak? Ya. Lanjut, Bu. Ya. Masuk. Dua. Apa nomor dua? Sedekah. "Wa man tasaddaqa fihi faka'annama lam yatruk sa'ilan illa a'tah." Sia urang yang bersedekah di 10 bulan Muharram, maka seolah-olah dia telah mengasih, telah memberi orang yang meminta-minta atau mengemis. Lai ado juo urang minta-minta, seolah-olah lah awak agiah tu sadakah. Baitu gadang pahalonyo di saat kito bersedekah di hari nan ka-10. Carilah urang tompek bersedekah, awak di hari ka-10 bisuak. Paham tu, Bapak Ibu? Dua. Nomor tiga. "Wa man masaha fihi ala ra'si yatim, a'tahullahu ta'ala bi kulli sya'ratin syajaratan fil jannah." Sia urang manyentuh kapala anak yatim di 10 bulan Muharram, maka Allah manumbuhkan satiap rambut yang ia sentuh akan syajar atau kebun di dalam surga. Cari hari ka-10 hari Selasa bisuak tu, Bu. Cari anak yatim, kakok usap kapalonyo. Bara lai rambuik tasentuh, Pak. Model tu lo banyak bisuak saja ditumbuhkan dalam surga bisuak. Oh, ndak dapek dah awak dah. Dari ujuang sampai ka pangka kito mancari anak yatim. Pulang ka rumah capek, kakok kapalo suami awak. Dah suami ko. Kakok suami tu ah. Bak lain je, isteri ambo gitu. Dengan perangai ko. Kini hari nan ka-10, Bang. Ko berang nyo kecek ambo baliak. Tu, usap kapalo anak yatim. Di ma urang maman ko, Bu? Ceramah ambo di Malaysia, ceramah ambo di Makkah, ceramah ambo di Madinah, ceramah ambo di, urang siko banyak, Gunung Medan, eh? Ha, di Gunung Medan, ceramah ambo situ. Rupo kalau 10 bulan Muharram ceramah Gunung Medan tu, Bu. Urang nagari di Gunung Medan tu dikumpulan anak yatim sado tu. Sudah ambo ceramah, beko anak yatim ko manyongkok kapalo tu. Ha, diadokan bapak. Babuka pecinyo, jilbab tu bosok gitu. Ha, tu diagiah santunan, diagiah santunan. Model tu, jadi amalkan urang situ tu, Bu. Ha, di urang kito ndak nampak anak yatim, ah, yatim. Anak yatim bagaikan duo ikua kecek Nabi Muhammad. Ha, anak yatim. Oke. Itu dalam surga bisuak. Anak ya, anak yatim. Ambo kan anak yatim kan, sobok ibu anak yatim, bisuak kan cari je. Ambo capek. Kakok kapalo ambo kan. Anak yatim, ambo anak yatim piatu dulu ya. Itu nomor tigo. You understand? Next selanjutnya. Nomor berapa? Four. Nah, nomor four. Ambo pernah lo kursus bahasa Inggris dulu. Ah, ambo 2 bulan kursus bahasa Inggris, kemudian kapo lai ka ujian, ambo padohal masuk kursus bahasa Inggris ko untuk mangecek, supayo pandai mangecek yo. Awak jo jamaah ka Makkah kan. Itu tujuan awak. Rupo tu ujian ambo kabur. Adak dapek ambo bahasa Inggris tu. Ah, ciek je bahasa Inggris dapek ambo bunyi. I love you. Ciek tu dapeknyo. Sayang aja. Salabiah dak dapek. Love you. Lanjut, Bu. Kamari cari. Kalau ceramah galak-galak, ndak jadi dibaco kaji tu doh. Urang sambil rancak kaji je. Tu kaji, tak tu dia galak je urangnyo. Kalau galak, rancak pelawak tu dipanggil je. Ah, tigo baru. Nomor empat. Nomor empat, kan? "Man arsyada fihi dhallan mala'allahu qalbahu nura." Sia urang manunjukkan orang tersesat, apakah tersesat perkataan atau tersesat perjalanan, tolong tunjuak dek awak. Bara pahalo, Bapak Ibu? Allah akan mambari cahaya pado lubuak hati awak. Barupa nur. Kalau bacahayo hati awak, masuak di siko, indak kalua di siko. Lamo ceramah, pulang Bapak Ibu batanyo dalam rumah. Di apak rumah. Baa lamo ceramah, baa lambek baliak. Angku Katik panjang ceramah, banyak disampaikan. Cubo baco, apo tu? Yo, itulah, dak tantu ciek. Jan sampai dak tantu ciek je, Bu. Kasian saya tadi. Lanjut. Lanjut. Apo nomor empat? Tunjukkan orang sesat. Batanyo urang, "Kama lah jalan Misangka, Bu?" Dak lah kini tunjuak doh, kini ka Solok tu. Tunjuak, ah, ka situ ah. Ah, diagiah cahayo pado hati awak, ya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nomor empat. Kemudian nomor five, nomor lima. Sia yang mautang di lua tu, tu? Ui. Oi. Anak-anak, lah cakung-cakung muko. Lanjut. Nomor limo. Man kazama fihi ghaizan katabahullahu minar radin. Siapa orang yang memadamkan api permusuhan di tepatnya 10 bulan Muharram, hari Selasa besok, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menuliskan dia termasuk orang yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Reda Tuhan ka urang yang minta maaf model tu, Tuhan. Bu, minta maaf suami ya, Bu. Bang, ha, dah satahun lo kito, Bang. Baiak sangajo atau ndak sangajo, kasalahan ambo tolong maaf ya, Bang. Suami ko wajib minta maaf apo ndak? Pak, wajib kito minta maaf, Pak? Pak, ado jawab surang. Pak, wajib kito minta maaf, Pak? Contoh, bisuak ka puaso, contoh tu ah, bulan Ramadan. Kito kini wajib minta maaf apo ndak? Baliak dari bapak ni. Baliak bapak. Ambo sampai kapado ibu, kenapa ada? Ada banyak. Yang banyak ustaz menyampaikan biasonyo, ibu-ibu wajib minta maaf kepada sang suami, suami tidak wajib minta maaf kepada istri. Salah. Ibu yang ada di luar, tolong je cek di luar tu, awak nak fokus awak ceramah. Tak suruh ke dalam. Apa yang macam tu, Pak? Ndak wajib suami minta maaf, memang suami awak malaikat. Dosa yang paling besar adalah dosa suami. Bang, begitu, Ustaz? Kita bahas. Buka dalam kitab Mukhtalar Hadis. Apa hadisnya? Inna minaz zunubi zunuban la yukaffiruha salatu wala zakatu wala hajju wala umrah, walakin yukaffiruha al-humumu fi talabil ma'isah. Sebagian daripada dosa besar suami yang tidak pernah tertutup oleh ibadah salat, oleh ibadah puasa, oleh ibadah zakat, bara kadang dosa suami awak tu. Ndak tatutuik dek doso sumbayang, dek pahalo sumbayang, dek pahalo haji, dek pahalo umrah, dek pahalo zakat, pahalo puaso, ndak tatutuik doso gadang suami doh. Bara gadang doso tu, Bu. Ah, yang bisa manutup dosa besar suami? Al-humumu fi talabil ma'isah. Melainkan yang bisa menutup dosa besar suami adalah mementingkan a yang dimasak dek suami, a yang dimasak dek istri di dapur. Lauk, pauk, nah, lai babalin tu. Iko ndak suami selero lai kadang. Tapi ndak samba ndak babalin, dosa besar, wajib minta maaf kepada istri. Ado macam tu suami, Bu? Minta pitih ndak samba, ndak ado pitih doh. Pambali anjiang 4 juta, ado pitih, iyo ndak? Tukar capek. Ai, buliah. Kalau ka mudarat agamo ado buliah, minta talak buliah. Suami ndak sumbayang, dia bakawan juo sumbayang taruih, alai, kecek surang laki-laki dulu zaman Nabi kan. Kecek surang laki-laki zaman Nabi dulu, "Ya Allah, ya Allah." Nyo sakik kan. "Kok sehat lah ambo bisuak, ya Allah, ambo ka banazar maminum pipis wawau." Tahu pipis wawau? Kok sehat, nyo sakik tu. Ah, kok sehat ambo bisuak, jadi sehat keluarga ambo banazar minum pipis wawau. Akhirnyo setelah itu, tak lamo, sehat laki-laki tadi. Dia sehat, bayangkan nazar, kan bukan nazar hukum sunat, mambayia wajib. Tapi dek maminum pipis wawau, iyo dak talok. Bawo jo lah Nabi, dak talok. Tiga dulu lah dilaporkan kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, wakatu ambo sakik dulu, ambo akan manazar, kok sehat ambo, ambo akan maminum pipis wawau. Tapi ambo lah sehat kini, dak talok dak ambo maminum doh. Jan kau minum lai, mandakek jo dak talok dak ambo doh." Kecek Nabi, murah sajonyo. Aduh, tolong kalau ujan ari, dima urang nan dak ado sumbayang di rumah tu, tampuang aia tu lah natoknyo, minum, lah samo jo maminum itu tu. Ah, baa tu, baa. Kasa tu katik. Kasa? Nah. Iyo. Kok dak kasa tampak lah nyo. Kok dak kuntilanak kau tu, Bu? Iyo kasa tu katik. Ya. Ah, tu sanang ati ambo tu. Ih, manyuruak ambo sudah nampak deh. Suaro tadanga. Tu takuik ambo tu, Bu. Kasa, kasa yo, indak keceknyo. Iyo, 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 tu ah. Samo sumbayang jamaah tadi, Bu. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Kok panjang lah umua ambo, kok iduik jo ambo satahun lai," contohnyo kecek Nabi Muhammad, "ambo pengen mancari ganti untuak jadi imam. Biasonyo ambo imam," kecek Nabi Muhammad kan, "kini ambo cari ganti. Wakatu iqamah akan dikumandangkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ambo cari ganti ambo, kecek Nabi Muhammad, ambo akan bajalan di sapanjang kampuang. Ambo cari di panduduk rumah si anu, rumah si A, si B. Kalau ado dalam rumah tu Islam, baligh, barakal, laki-laki, sehat, indak sumbayang bajamaah ka masajik, indak sumbayang bajamaah ka musala, ambo baka rumah, kecek Nabi Muhammad. Kok baiduik awak sama Nabi, baa rumah awak ati, Pak? Bu. Baka je rumah, Bu. Kalau ado suami awak kan, indak sumbayang, baka rumah tu. Buliah itu bana Nabi Muhammad untuak menolongkan awak, Bapak Ibu, Pak. Singgo hijrah baliau untuak menegakkan agamo Islam, awak manjalan jo ndak? Cubo jujur, lah kan sabab bana nah, tidak ada dusta antara kita. Cubo tunjuk anak-anak TPA yang khatam tadi. Demi Allah, tolong tunjuk tangan. Sia yang lai sumbayang limo kali sahari samalam? Tunjuk, tunjuk. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tujuh urang, lapan urang. Nah, tapi sayangnyo manunjuknyo siko je tangan. Dikecek indak, malu. Dikecek iyo, kok malu lo. Malu. Ha, ko nyo habis. Tu sancai. Ya. Satu, duo, tigo, ampek, limo. Ah, limo urang. Ka tujuah urang lah. Nyo siko 12 je kan? Bara urang lah khatam tadi? 12. 12, berarti limo urang sumbayang. Tujuah urang lah. Limo urang sumbayang. Oh, lain pulang. Lanjut. Tanang, Bu. Ndak lamo-lamo doh. Sampai siap. Iko bilang kacang ko, Ibu. Capek sajo nyo. Kembali ke lap. Ha, lanjut. Next selanjutnya. Nomor, tunggu, ha. Ambo TK ndak tamat doh, Pak. SD lain. Nomor 6. Wah, kan lain semangat dah. Nomor a? 6. Nomor 6. Man akrama fihi miskinan, akramahullahu yauma yud'au fi qabri. Sia urang muliakan fakir miskin di hari nan ka-10 bulan Muharram, tampeknyo hari Salasa bisuak, maka Allah akan memuliakan dia di saat dia berada dalam kubur. Ado fakir miskin dimuliakan, apolagi tamu. Tamu tu datang ka rumah awak mambawa rahmat. Lai paham tu, Bapak Ibu? Baik. Ha, makonyo Nabi Ibrahim itu diberi gelar Khalilullah. Ah, tipe Ibrahim salah satunyo, ya. Keutamaan Nabi Ibrahim tu, Nabi Ibrahim seumur hidup beliau ndak pernah makan sorang. Nabi Ibrahim ko rela bajalan bakilo-kilo, 2 kilo, 3 kilo untuk mancari kawan samo makan. Babeda jo awak. Ibu sadang makan, tibo bukatik di rumah. Langsuang basuah tangan sakali. Kok makan durian, dia langsuang lari capek. Diminta bukatik beko. Mangko dak catat dengan sejarah. Tu nan galak tu pangalaman. Ha. Nabi Ibrahim dak. Kalau dak ado kawan samo makan, inyo bajalan bakilo-kilo mancari kawan samo makan. Beda apo ndak? Mangko catat dengan sejarah, Khalilullah, teman atau kekasih Allah yang bergelar, yaitu Khalilullah, itu Nabi Ibrahim. Babeda jo awak. Awak ko sadang makan, langsuang basuah sakali tu. Diminta bukatik sumbayang awak beko. Ah, mangko ndak dicatat dengan sejarah. Beda kan? Tu dah galak tu pengalaman tu. Cik, ndak ado ibu-ibu nan buang-buang makan tadi, ndak? Lah makan sakali, ndak ado, kan? Angku yang buang-buang makan tadi. Lanjut, lanjut, Bu. Anam. Next, selanjutnya, nomor 7. Apa nomor 7? Aku khusus pada bapak. Nomor 7, khusus pada bapak. Dari 10 yang mau sampai, nan ciek ko ndak lupo dek ibu doh. Andai kato lupo, jan buliah lupo nan ciek ko. Mambana ambo sabaleh kapalo ibu-ibu. Apa itu? Man wassa'a ala iyali wa ahlihi yauma Asyura, wassa'allahu alaihi sa'ira sanati. Keterangan dari kitab Nazatul Majalis. Sia urang yang malebihkan biaya istrinya, biaya keluarganya, berarti sia yang wajib, Bu? Suami. Si suami manapun yang melebihkan biaya istrinya di hari ke-10 bulan Muharram, maka Allah akan meluaskan rezeki suaminya pada tahun ini. Lai paham? Ulang baliak, Bu, yang nomor 7, Bu. Suami yang melebihkan biaya urang rumahnyo di hari yang ke-10, suami itu dilaweh rasaki Tuhan pado tahun kini. Jan namo suami awak laweh rasaki Tuhan. Ibu murah caronyo, baliak dari karajo suami awak, agiah aia. Iya. Sudah agiah aia, Bang. Ini hari 10 ko, Bang. Ambo masih teringat kecek bukatik di surau kakak. Ah, busuk-busuk kaki sek lo. Lah ilang kabuik tarang ari. Eh, yo, Bang, tanggal 10 kini. Kecek bukatik, sia urang malabihkan biaya urang rumahnyo, di hari 10 bulan Muharram, maka Allah akan luaskan rezekinyo pada tahun ini. Tahun patang tangah 2 juta, Bang, eh. Ah, sabuik ibu capek. Ayo, ya, tangah 2 juta, ya. Akhirnyo labiah begitu. Ah, ko, tambah aja lah siok ibu, ah, di awak dan kawan mah. Jan sampai lupo nan ciek ko. Bi baru baliak karajo, baru suami awak, inyo bapaluah baru, aia dulu tagiah. Langsuang dimintak tu sakali, talak tigo lagi, ya. Ha. Bisa suami awak pulang bapaluah nyo, ambiak anduk capek lap paluah nyo, bukak sapatu ah. Lai buliah tu, Bu? Kalau seorang istri mutiah, anak Nabi yang bernama Siti Fatimah, anak Nabi padusi ko. Fatimah, pailah engkau ka rumah Mutiah. Pai ka rumah Mutiah, pai caliak. Rupo di meja Mutiah, ado ko balapih salai, ado kain anduk ciek. Ditanyo oleh Fatimah, anak Nabi ko, disuruah jo pai ka rumah urang. Ado apo sabana Mutiah? Eh, Mutiah, iko untuak apo dek engkau ko? Balapih ko? Palapih ko, kok ndak senang ati suami ambo pulang, ambo ambiak cambuik. Silakan ambo dicambuik, Bang. Satu. Ko kain anduk ko, kain anduk ko, kalau bapaluah suami ambo datang, ambo ambiak kain anduk, ambo lap paluahnyo. Jujur, ado ibu-ibu siko nan malap paluah suami batibo? Pi kok gadang bawaan suaminyo, TV dibawa ciek. Apo nan maambiak capek? TV atau tangan nan maambiak? Putuih capek, Pak. Kalau gadang bawaan suaminyo capek buka pintu tu. "Halo, halo, Bandung," aja. Apang pulang tu, buat TV tu lah. Tapi kalau malenggai je tangannyo, tak bocik aja. "Halo, halo, Bandung." Cecak lalok picik anak, agak manangih anaknyo. Ini galak tu pengalaman tu. Ambo bantu lo bapak saketek. Jadi itu kadang-kadang bapak ambo bantu, ha. Ha, Bu. Apo nomor 7, Bu? Nomor 7, ya. Aia baa lah. Apo nomor 7 tadi? Jan sampai lupo. Labiahkan biaya es. Ha, tu ha. Ayam deko, ya tak boleh dapek musuhnya. Tak bisa baca. Oh, eh. Nomor 8. Apa kata Nabi Muhammad dalam hadis itu? Dalam kitab Nazahatul Majalis, nomor 8 amalan awak. Simak, sabanta lai nyo. Kito capek sajo. Apa nomor 8? "Man shalla fi yaumi Asyura arba'a rak'atin, yaqra'u fi kulli rak'atin Fatihatal Kitab marrah, wa qul huwallahu ahad 11 marrah, ghafarallahu dzunubahu 50 aman." Sia urang yang sumbayang ampek rakaat di siang hari setelah sumbayang zuhur. Kalau malam beko, berarti malam ka 11. Sakan jadi angin 10. Lai paham tu, Bapak Ibu? Sia urang nan sumbayang dari nan ka-10, ampek rakaat. Bara kali salam tu, Bu? Duo rakaat salam, duo rakaat salam. Ampek rakaat kito buek. Bara kali salam tu? Ampek! Masa duo kali salam, eh? Sarakaat kito sumbayang, sumbayang witir malam, duo kali je salam, ah. Oh, duo rakaat awak sumbayang, duo kali salam. Perhatianlah. Allahu Akbar. At-tahiyatul mubarakatuh salawat. Assalamualaikum warahmatullah. Sakali baru. Assalamualaikum warahmatullah. Kalau sakali teliang lah, Bu. Assalamualaikum warahmatullah. Teliang lah dia tu. Ambo ulang baliak. Ampek rakaat bara kali salaman? Eh, ustaz, apa dulu, Pak? Anu, eh? Bara kali salam, Bu? Ampek. Ampek kali salam, ah. Duo rakaat salam, duo rakaat salam. Ah, kan ampek kali salam. Kiri kanan, kiri kanan, ampek. Ampek. Ah, tu, Bu, ah. Sumbayang ampek rakaat di hari ka-10 bulan Muharram. Lah, satiok rakaat baco Al-Fatihah sakali. Sakali ndak baco, Bu. Al-Fatihah sakali. Ah, sakali tu je baco. Al-Fatihah ko sampai waladdallin. Kemudian, Qul huwallahu ahad 11 kali. Satiok rakaat, bara pahalonyo? Ghafarallahu dzunubahu khamsina aman. Allah telah mengampuni dosanya orang solat tadi salamo 50 tahun. Di ma tarangan? Buka dalam kitab Nazahatul Majalis. Tangah hari tu sakik badan. Siap zuhur, sudah rawatib, bawa tu buek sumbayang ampek rakaat. Di hari nan ka-10. Ha, di ma tarangannyo? Bu, kitab tu baco, Bu. Nazahatul Majalis. Lah, taba kitab mereka tu, ah. Sudah zuhur, ya. Ya. Kalau malam tu, malam ka-11, namo dak jadi hari ka-10 tu. Lai paham tu, Bapak Ibu? Ah, tu. Ah, iyolah, itu penting. Ayat Al-Fatihah sakali, Qul huwallahu ahad 11, 11 kali jadi baco. Qul huwallahu ahad 11 kali. Ah, 11 kali jadi baco. Ah, sampai akhir. Satiok rakaat, Allah telah mengampuni dosanya selama 50 tahun. Next, selanjutnya, nomor 9. Eh, sebentar lagi minum ni. Agak kiri juga caliak tu maleh. Tak lupo lah. Tengok nombor tadi. Kalau tampek lain nombor ceramah dah. Makin jam jam. Lanjut, nomor 9. Man iktala fihi lam yalmat tilka sanah. Sia urang pakai calak di ari ka-10 bulan Muharram, insya Allah dia tidak akan kabur mata selama-lamanya. Pakai calak daripado Makkah, agiah di siko, baik laki-laki atau perempuan, kami anak pondok pakai calak di ari 10 bulan Muharram. Sia nan partamo sakali pakai calak? Nabi Nuh. Baa mangko pakai calak? Oi, tibo topan Nabi Nuh. 100 ari manusia diambiak sapasang-sapasang, laki-laki jo perempuan, anjiang sapasang, jantan jo patino, kuciang sapasang, jantan jo patino, naiak ka ateh kapa, ula nan mintak naiak tu. Stop, kecek Nabi Nuh. Eh, kau saking berbisa. Ah, kecek ula, biso ambo memang kuat mamatikan, tapi biso ambo ko dak mapan doh kapado urang yang baco salawat kapado engkau, wahai Nuh. Basobok jo ula baco salawat kapado Nabi Nuh. Salamun ala Nuhin fil alamin, kako ula tu, insya Allah. Tak gigik tu. Pi jan cubo. Ah, tak gigik dah. Jan cubo. Kalau welcome tu, kalau nampak ula, eh, tali mah, tali baukia. Ako ula contoh kan, dianggap tali baukia. Andak baa, andak gigik tu. Tapi kalau ndak putuih maripan beko, jan bangkak dah, ha. Jan cubo. Jan cubo. Apo? Nabi Nuh, akhirnyo 100 ari, 100 ari kapal ko, ha, di ateh aia tu, ha. Akhirnyo mato urang bariman ko lah kabua, lah sakik. Bilo tadampar kapal Nabi Nuh? 10 bulan Muharram. Tu masih bulan Muharram, wan. 10 bulan Muharram, ari Asyura. Di bukik ma? Bukik Judi. Salamat. Dek lah salamat, ah, kecek Nabi Nuh, bawolah kamari biji-bijian. Mako dibueklah namo tariah, basyukurlah. Salamat daripado gelombang. Lah, daripado karam. Ah, dibawo biji-bijian, mako dibuek bubur. Makonyo kini jamaah ambo, tapeknyo dari tanggal 10, inyo mambuek bubur Asyura, 10 lo biji, eh. Biji jaguang, biji ubi, ah, biji kacang, 10 macam itu. Baitu ko alasannyo. Di urang kini, ah! Iko sakali tu buek satahun nyo. Iko urang alih bubur, tiok ari je buek bubur, bah. Tak ado nyo bid'ah, ah, bid'ah. Eh, sakik dalam Allah. Ko bid'ah ka dietong. Nabi Muhammad jalan kaki, jalan kaki, bah. Jonda tadi bid'ah apo ndak? Nabi Muhammad ma ado ceramah pakai iko ko? Apo tu, Bu? Ah. Ah, ni kandang. Nah, kemudian dia sakik mato urang, apa kata Nabi Nuh? Apa kata Allah? "Ya Nuh," kecek ka Nabi Nuh. "Aniktahil, tolonglah engkau bacalak." Pakai calak lah Nabi Nuh. Urang bariman kan kabua mato tu. Disuruah pakai calak oleh Nabi Nuh. Setelah pakai calak, sehat kasadonyo. Di sikolah dasarnyo. Sia urang pakai calak pado hari ka-10 bulan Muharram, insya Allah matanya tidak akan kabur pada tahun itu, pada selama-lamanya. Ayo calak. Ha. Calak dia. Oh, ndak dapek calak doh. Oh, ndak dapek awak. Bungo bawang, dilacik bungo bawang, ado mari ka padi tu. Itu yang manyehatkan mato. Tunggu. Jambang sem. Sem dia dah ada. Ah, rusak, kacau rumput tu. Apo dia, Bu? Nomor 9, pakai calak. Ah, siapa pertama sekali pakai calak? Nabi Nuh. Ah, siapa pertama sekali urang sunat? Nabi Ibrahim. Bara umur Nabi Ibrahim baru sunat? 80 tahun. Nah, itu kaji. Sampai ka kian. Lanjut. Bapak Ibu, yang terakhir amalan awak. Nah, sahari je baru kita baca doa. Di hari 10 bulan Muharram yang terakhir, amalan awak 10. Tadi, Bu. Yo. Wa man ightasala fihi lam yamrad tilka sana. Sia urang mandi di hari nan ka-10 bulan Muharram. Biaso awak lai mandi, cuma ndak pakai niat. Innamal a'malu binniyat. Kini pakai niat. Sengaja aku mandi di hari 10 bulan Muharram untuk membesarkan bulan Muharram, sunat karena Allah Ta'ala. Insya Allah dia tidak akan sakit pada tahun itu. Buka dalam kitab Nazhatul Majalis. Baik, Bapak Ibu. Ah, sengaja aku mandi pada 10 bulan Muharram, sunat karena Allah Ta'ala. Alah. Itu kita baca. Ah, mandi waktu 10 amalan setidaknya. Ada bang di siang. Suhur atau subuh? Ndak ado di situ suhur dia dah. Pokok di hari nan ka-10. Kalau beko malamnyo, ah, tu lah bubasa namo tu. Malam kasaleh namo tu. Ndak jadi siang tu dah. Jadi hari, hari. Hari. Hari 10 lah. Hari ka-10. Dah malam ka-10 dah. Malam 10 tu malam tadi tu. Akhirnyo lagi kan dulu malam ado siang. Lah. Baru tu, kemudian doa yang saking mustajab ciek lai. Ado seorang budak yang punyo budak ko, Bapak Ibu, itu urang kafir. Ruponyo dari 10 bulan Muharram ko kabur budak tadi. Kabur, dicari dek tuannyo dek urang kafir banyak. Ruponyo lah sobok budak ko, ka ditangkok budak ko lai. Ruponyo baco doa dek budak. Keterangan dalam kitab Nazhatul Majalis. Allahumma bihaqqi yaumi Asyura, najjini minhum. Ya Allah, dengan keberkahan hari Asyura ini, ya Allah, 10 bulan Muharram ini, ya Allah, tolong bebaskan ambo daripada urang kafir nan ka manangkok ambo. Rupo dak nampak urang kafir lai. Amanyo, amanyo. Kalau iko dapek doa ko dah, Pak, tibo naiak ka rumah kawan. Eh, cuma lah. Ambo dak nampak, tapi kok nampak gapuak badan nyo. Ha, tu beda. Papuak, papuak je kan, ha. Tapi jan cubo tu, kalau untuak nan buruak jan pakai ko. Untuak nan rancak pakai ko. Untuak maminta utang, dak bayia juo pakai ko. Pakai doa tadi, cek, wa khatamu Sulaimana tu. Ha, tu buah. Sakali sajo, ya kan? Jadi kadang-kadang, apo nomor 10, Bu? Mandi. Diniat untuak manyelesaikan 10 bulan, saudara laki-laki, namo budak. Larinyo, ka ditangkok urang kafir nan banyak tu lah. Ruponyo bisa ilang satu lagi, tak nampak. Dek berkat doa ni baco tadi. Allahumma bihaqqi Asyura. Ya Allah, dengan keberkahan, dengan hak bulan Asyura ini, hari Asyura ini, najjini minhum, lepaskan ambo daripado urang kafir. Ah, kini tak sobok urang kafir. Ah, ditangkok kan? Tak nampak. Ah, tu. Eh, paham tu, Pak Ibu? Kaum muslimin dan muslimat yang ambo hormati. Alah, kalau banyak bana tak rancak doh. Kalau dapek sajo dah 10 ko dah tadi, Bapak Ibu, alah banyak bisa kito bawa pulang tu. Karano ari lah malam, ambo sabananyo paralu istirahat lah, Bu. Ambo sabananyo karajo, lah jago tiap malam, lalu marapek bagai. Nan paliang paniang kami maurusi patang masalah suntik vaksin. Biasonyo pai ka Makkah tu, apo yo, suntik duo. Jarak suntik duo, suntik tigo ko harus 3 bulan jarak. Ah, kini kalua peraturannyo, harus booster suntik tigo. Nah, itu yang payah, Bu. Nah, itu bedanya. Itu sajo barangkali nan dapek ambo sampaikan. Talabiah kurang mohon maaf. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.